Ɛ nir malä kɛ nhiam, kä naath diaal kɔn tin ba ruac ɛmɛ kiɛ report ɛmɛ ba jɛ liŋ. Kɛ nhiam dee ran nir malä. Kɛn kɔn wä nhiam, guäth tin kɔn tin banɛ liŋ ti la läri kä kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ min lar ɣöö i̱ Nuäärɛ kɛl. Ɛŋu mi lar kɛ jɛn ɣöö Nuäärɛ kɛl ɔ, kä tëëkɛ riɛk ti ŋuan ti tuɔɔk kä i̱dan kä ca rɔ luäŋ kɛ mi ka̱p kɛ kɛ cuɔ̱ŋ. So nɔmɔ in question mark, Nuäärɛ kɛl. Rɛwdɛ, nyir kam Nuääri, ɛŋu mi no̱o̱ŋɛ, kɛ canɛ ŋa̱c ɛn tämɛ, ci nyir ti ŋuan cikɛ ti thi̱n, ɛn ɔ lo̱k na ro̱diɛn kamnikiɛn, ci Nuäär cɛ jäl kɛɛl, so nɔmɔni ben ɛ riɛk kɛl kä kɛn nɛy ti kɔn ti la Nuääri. Diɔ̱ɔ̱diɛn ka̱p Nasir, you know, ŋuan in gua̱a̱th ɛmɛ, li̱w na, kä bit nɛy ti kɔn tin la gɔ̱a̱r mɛn tɔ̱ ruɔ̱n in Nuääri, thilɛ mi lar kɛnɛ wi̱i̱ ni Nuääri diaal kiɛ guäth kɔn ti kɛ thi̱n. Ɛŋu mi li̱w Nuääri kɛ jɛ? So nɔmɔ dɔ̱ŋ dee kɔn go̱r nɔ dee kɔn ŋa̱cä nɔ kɔn Nuääri kɔn kä direction diɛn. Kɛn kɔn ni ben gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel deri subscribe, jɛn support dan deri thop. Go̱rɛ jɛ ban ɣöö ji̱n deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Gua̱a̱th dan pay la rɛc. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛ nhiam, la kɔn cɔl kɔ ro̱dan ni wä kɛ kɔn naath. Lat kɔn wä kɔn kɛ kɔn kɛl. Cɔl kɔ dan ni wä Nuäärɛ kɛl. Thuɔ̱k Nuäärɛ kɛl ala thuɔ̱k kä kɔn kɔn diaal. Ɛnɔ mi guic kɔn guäth kɔn ti kɔn thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɔal kɔn ni Nuäär. Ca kɔn cɔl kɛ ta̱a̱ dan tekɛ kɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wee te thok duëël ɛmɛ, dɔ̱ŋ dee wee Eastern Jikäny, dɔ̱ŋ dee wee Lɔw, dɔ̱ŋ dee wee Pangak, dɔ̱ŋ dee wee Bentiu, ɛnɔ kɛ Unity State, ca kɔn cɔl inɔ, kɔn cɔal kɛ kɔn di, cɔal kɛ kɔn Nuäär kɔn diaal. Ɛnɔ di ɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nuäär nɛmɛ kɛɛliw cɔal kɔn Nuäär. Ɛnɔ. Rath dhɔran cɔalɛ Rol Naath, dhɔran kɔn thi̱n, ɛ jɛn cɔalɛ Rol Naath kiɛ Rol Nuäär. Tëëk ni la jak guic ɛn ɣöö i̱ mi ca jɛ cɔl ɔ, Rol Naath dɔ̱ŋ ɛ mun dɔ̱diɛn. No, lat, luɔt kɛn mun Nuäärä, kɛn kɔn kac raar rɛy rol South Sudan, kɛn kɔn kac raar rɛy rol ti kɔ̱kiɛn. Ban mundan ɛn ci kɔn ɛ kulɛ rialikä ɛn ɣöö ba kɔn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn cɔalɛ Rol Naath ɛnɔ. Cɛ lun ɣöö mi ca cɔl Rol Naath cɛ cua party kiɛ buɔ̱n nɔ. Kɔn diaal kɔn ëë kɔn la Nuäärɛ kɛn guäth kɔn ti kɔn thi̱n nɛmɛ. Ti kɔn kä Jɔŋley, you know, kɔn ëë kɔn la Nuäärɛ. Ban jɛ ŋa̱c, ti kɔn kä Greater Upper Nile. So guäth ti ŋuan ti kɔn thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Okay. So kɛn guäth ɛ ti kɛ guäth ti ti kɔn thi̱n. Duundɛ mi cɔl kɔn dan wä cɔal kɔn ɛ Nuäärɛ, Nuäärɛ kɛl. Kiɛ cɔl kɔn dan wä kɛ kɔn Nuäärɛ. Okay. Ti mi dɛr lut kä kɔn. Nɛmɛ nyuɔth kɛn ɛ matdan. But ɛ tämɛ cɛ tuɔɔk ko dääk na ro̱diɛn. Mi cɔalɛ ni ɣöö Nuäär, ɛ ɣöö nɛy diaal ɔ ca kɛ mat gua̱a̱th kɛl kiɛ ca kɛ liam gua̱a̱th kɛl, ba kulɛ cɔl ni ɣöö yɛn kiɛ Nuäär. Ni ɣöö ca ram kɛl kä ruaadɛ ca jɛ dee cɔl Nuäär, ɛ bɛ gɔaa cɛ dee min tuɔɔk. Ba ji̱ cɔl Nuäär kɛ ɣöö ci rɔ mat yɛn ɛ Nuäär dɔ̱diɛn ba buɔ̱mdun ba kulɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Mɛ no̱o̱ŋ dääk ɛn tämɛ, ban jɛ kulɛ ɣöö jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä ɣöö ci kɔn tekɛ section ti tekɛ kɔn, ti ca raan da̱a̱k kɛ kɛ. Kɛ nhiam, banɛ kulɛ ɣöö nhiam, ɛnɔ. Kɔn dual kɛ kɔn ɛn tämɛ, juɔ̱ɔ̱r. Dual kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ, dual kɛ kɔn ɛ tɛɛt, dual kɛ kɔn ɛ bɛr. Kɛ kɛn ni tin kɔn tin la rikdan, kä dual kɛ kɔn bä, ni tin kɔn tin la Murle. Ŋuɛni Murle ŋäc kɛn ta̱a̱dan in do̱ mi tëëdi, kɛ la kɛn ɔ kɔn bi na naŋ ba kɔkiɛn wä naŋ. Mi la rikdiɛn wä la kɛn gaat kɔn bi na naŋ. Min dual kɛ kɔn jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, wa kɔn ci kɔn ɛ cuŋ kä kɛ, like, banɛ kɛl bi kɔn ɛ kurol kɔn diaal. La kɔn ma la thia̱ykɛ ɛ yio̱w, mi yio̱w cikɛ ben, ba tha̱a̱ŋ ba kä kɔk, duɔ̱pdan kɔak kɛ Nuääri. Dee yɛn cu nɛn bɔ ɛn ɣöö tɛmɛ tuɔɔk kɛ guänh kɔn diaal kɔn Nuäär diɛw jɛ ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ dhɔr Nuääri mi kɛn ka̱n kɔk ɛn tɛmɛ. Mi kɔn wä kɔn kä Unity State, tëëkɛ ti nɛy ti kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Okay. Kɛnɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n kä Unity State. Mi kɔn bi kɔn kä jɛn Greater Upper Nile State kuan la ri Pangak, kä ji̱ Pangak gua̱th kɛ tekɛ kä key kɛ jɛn Upper Nile kä tekɛ kɛ bä rɛy lo tekɛ kä Greater Upper Nile bä kä kɛn bä, ti kɛn kä Jɔŋley bä kä rɛw. So mɛn ɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kuakä na buɔ̱n ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n. So tekɛ kua̱r ya kɔk ci kua̱r kɔn te rɛy kä Juba. Mi bi kɔn kä Lɔw Nuɛɛr gua̱a̱th ɛmɛn banɛ jek buɔ̱n tëë ni ya kɔk buɔ̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ ni tin kɔn ɛn käp kä Jɔŋley ɛn kuäär Jɔŋley ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋa. Doctor Riek Gai Kok tëë piny Kiir Mayardit. A lo̱ lɛrɛ ni Kiir Mayardit kä. Mi kɔn wä kɔn gua̱th mɛ kä Eastern Jikäny kä jɛn puɔ̱ny in Greater Upper Nile State bä. Kuäär mɛn di thi̱n te la governor, ɛ Nuɛr bä. Jɛn General Kɔaŋ Cuɔr Alɛy bä, lɛr ni ja̱a̱ŋ kä bä. So kɛn gua̱th diaal ɛ ti dual kɛ kɔn thi̱n kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n ɛn pay tuɔɔk. Kui̱ ko̱r pay tuɔɔk mi yɛn ci wä wi̱i̱ kä social media dee lɔcdu derɛ jiath kɛ tin kɔn gɔ̱a̱r kɛ ji̱ tɛɛran. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt mi lät kɛnɛ listen mi di̱t kä kɔn, mi go̱r ɔ dee kɔn ca̱a̱ thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn dan mat kɛ jɛ, kɔn ban injustice ɛmɛ, kiɛ ta̱a̱ yuaŋ kɛ kɔn kɛ jɛ mɛ kiɛ ciaŋ kɛ kɔn ɛ jek, dee ni jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. But mi wee tëë ci kɔn go̱r ɛnɔ banɛ cuɔ̱ŋ kɛl ɛ lo̱k kɛ kɔn Nuɛr kɛl, ci kɔn kɛ bi luäŋ ɛnɔ. Mɔnɔ diɛn dee raw mi rual, mi dual kɛ kɔn, dual kɛ kɔn kɛ ciöt ŋa, kɛnɛ ri tɔɔ dual kɔn kɛ kui̱diɛn ɔ, banɛ jɛ dhil guic ɛ gɔaa. Mi kɛn kua̱r kɔn tin te nhiam tin ca rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Yes, derɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɔn duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ kui̱diɛn kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ ci kɛn bi thuɔ̱k kä kɔn, bikɛ ham ni kɔn, kɔn ëë kɔn la Nuɛri. Ala future ran ɛn tämɛ bɛ thil luɔt, okay? Bi future ran bɛ thil luɔt. Sometime dɔ̱ŋ mi la lɔcdu a pat in ɣöö ji̱n Nuɛri, kul ji̱n lɛ la Nuɛri di, you know. It does not matter ɛn ɣöö ji̱n ti kä outside of the world, ti kä Western world, ti kä Africa, ti kä Europe, you know, ti kä Asia, you know, ti kä Australia, Canada, Russia, wi̱i̱ diaal tɔ̱ kɛn diaal ɛn wec ɛmɔ Madagascar, wi̱i̱ diaal tɔ̱ni, cäŋ ti thi̱n, nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö your origin ɛ ji̱ Nuäär. Okay. So dee lɔc yi̱k pat ɛn ɣöö mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk kä Nuääri, dee yɛ yi̱k kɛp kɛ, dee yɛn a yi̱k nyuak kɛɛl. So nɔmɔ derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee ran ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n cuali Nuäär kɛ ɣöö ci rɔ mat yɛn ɛ Nuäär rɔ̱diɛn ba ji̱ kul cɔl Nuäär. But mi dual kɛ kɔn ɛn tämɛ kɛ ɣöö ca dho̱r kɔn ca kɛ kɛp ɛ ja̱a̱ŋ. Bɛl lan tëëk kɛn itin kɔn tin te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn itin kɔn tin kua dho̱ran kua jɛl ja̱a̱k ka̱p kɛ kiɛ kɔk kɛ nak kɛ yio̱w. So mɛ nhiam mɛn dee kɔn kui̱ yio̱o̱ni. So duŋ woc kɔn yio̱w derɛ gɔaa rɛy cieŋ ni kɔn. Nuäär kɛl, yes, Nuäär kɛl, but ca kɔn da̱a̱k kɛ yio̱w. Ŋu mi no̱ŋ nyir kam Nuääri, kam kua̱r Nuääri. So mi guic kɔn ɛn tämɛ kɛ jɛn time ti kɔn thi̱nɛ. Kɛn kua̱r kɔn diaal, ɛnɔ, dee kɔn guic ni kɛ jɛn mɛp ɛmɛ. Thilɛ kua̱r Nuääri diaal tin cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kä rɔ̱diɛn, thil ram liŋ rɔɔdɛ. They don't, you know, unite themselves. They don't talk to one another. Cikɛ ruac kɛ rɔ̱diɛn. A reason dan cikɛ ruac kɛ rɔ̱diɛn ɛŋu? Thilɛ kɛ communication. Okay. Thilɛ communication kamnikiɛn, ko nyier kɛ rɔ̱diɛn. Bi jek ni wä puɔ̱nydɛ, dɔ̱ŋ ni di kɔn ti kä Lɔw Nuäär kä Akobo, dɔ̱ŋ kuääriɛn, dɔ̱ŋ lo̱k kuääriɛn kɛ kuäär dan kukɛ lɔ ruac, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ kɛ nöŋ misunderstanding, ko tëëkɛ ram mi tëë gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ mi go̱o̱rɛ bɛ kɔm kua̱r ɛmɔ bɛ jɛ woc. Cɛ gui̱ni duɔ̱ɔ̱p dan dee wec dee jɛ lätdɛ kä. Rat rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Eastern Jikäny bɔni, ɛnɔ, tëëkɛ kuäär mi ti thi̱n bɔn kuäär ɛmɔ bɔni, lo̱kɛ jɛ kiɛ lo̱kɛ na, kɛ lo̱kɛ ba kɔm ni ba ka̱n, kiɛ ba bi radiɛn bi lɛ ben. So ram mɔ bä bɛ rik bä bɛ kɛ la̱t. Inɔ bä kä Pangak bä nɔnɔ, ti kua̱r thi̱n bä kɛn kua̱r tɔ, dɔ̱ŋ ciɛ nhɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ dee na derɛ kä ruac agɔaa, kiɛ derɛ jɔw na derɛ jɛ liŋ. Ɛnɔ ba go̱r ben ɣöö ba kɔm ni ba jɛ ka̱n bä. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Unity State bä nɔnɔ, kä Western Nuäär, bi jek ni ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ bɔni ti rik tekɛ thi̱n. So kɛn kua̱r kɔn ti cikɛ rɛn liŋ. So by only way dee kɛn la̱t, I mean, only mean dee kɛn la̱t i̱ yɔ. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ ca ji̱ lo̱k gua̱a̱k ko̱ ci community du ci jɛ la̱t ɛ jiäk. Okay, kä kɛn community diaal ti la community Nuääri. So ji̱n bi jiɛn bi wä gua̱thdan ti central power ti thi̱n. Okay, either bi wä kä Jɔŋley, ala city dɛ capital city, dɔ̱ŋ bi wä kä Malakal capital city, dɔ̱ŋ bi wä kä Unity State, ɛnɔ, capital city dɛ kɛn gua̱th mi, ji̱n dɔ̱ŋ bi wä ɛn gua̱th mɔ bi rɔɔdu report thi̱n. Gua̱th mɔ bi ni diaal ti bikɛ lat jɔ̱ɔ̱r. So from there bi tɛr bɛ tëëdi bɛ ti thi̱n. So ba kuäär wec ɛmɛ bɛ cu gɛm dɔ̱ŋ ba wä jiök ɛn ɣöö ji̱n lo̱kɛ ji̱ Nuäär ti, lo̱kɛ ji̱ Nuäär ti, lo̱kɛ ji̱ Nuäär ti. So ɛn gua̱th mɔ bi gɛm bɛ cu ti thi̱n kɛn kua̱r ɛ tɔ̱. So ɛn raan bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ power bɛ jɛ jek kä Nuäärɛ. So ɛn power ɛmɔ bi go̱r ɛn ɣöö bi jek kɛ däŋ duk nɛy diaal ɛ tɔ̱nɛ. Bi kuɛɛr mi bi nyier kɛ ɣöö dɔ̱ŋ go̱rɛ kuäär ɛnɔ. Kui̱c ɛn ɣöö ji̱n yär ni Nuäär kiɛ näk ni Nuäär. So mɛn da̱a̱n ɛn mɛn dääk Nuäär in tämɛ nyir ti kam Nuäär mi cikɛ rɛn liŋ kɛ jɛ, ɛ daar kiɛ greediness, kɛ tin kɔn ɛ la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ram mi la greedy for power, cɛ luaŋ mi gɔaa cɛ jaal lät kɛ nɛ kɛ la go̱n jɛ nɔ ti diaal bi wä kä jɛ. Ɛnɔ nɔmɔ bä dääk kɛ Nuääri ko ɛn ji̱n kuäär mɔ yɔ bä rar bi nɛy ti kɔn tin cuŋ kɔɔru tin bia moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi wi̱i̱ cuŋ kɔɔru nɔ, mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r jek la thuɔ̱k, bi wi̱i̱ mi̱eth ni kɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi wi̱i̱ ti raar. Nɛy tɔ̱ yɔ bi kɛn ko̱l ɛ tɛr kɛ ji̱, mɛni mi dɔ̱ŋ ca ji̱ woc bikɛ lɛ ti thi̱n la kua̱r. After that bi ji̱n bɔ bi ko̱r bi lɛ nyɔk mi tɛɛri jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci riɛk cɛ tuɔɔk ɛn guɔ̱mɔ. So kɛn kua̱r Nuäärä car liŋ ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ nɛy ti ŋuan ɛnɔ lo̱kɛ Doctor Riek Machar. Mi ci wä gui̱ci jɛ kä SPLM-IO cɛ kɛ nɛy ti wuɔc kɛn tämɛ, ti wuɔc kɛ kä Eastern Jikäny Nuäär, ti wuɔc kɛ kä Lɔw Nuäär, ti wuɔc kɛ kä Fangak, ti wuɔc kɛ kä Unity State, kɛn diaal wuɔc kɛ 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 ɣöö kɛn kukɛ support ji̱ IO kukɛn ɛ la̱t kiɛ cuŋ kɛn kɛɛl kä IO. IO mi wä kɔn kä reality mi lat kɔn thuɔ̱k, IO ɛ duŋ Nuääri in the beginning kɛ ɣöö juɔc kɛn Nuääri ni kɛ 2013 mëë ca Nuääri a näk. Ce̱tkɛ mi lɛ yɛn a liŋ ɛn ɣöö rɛy wi̱c kä Juba kä ruaadɛ kɛ 2015, 16, 17, diɛw jɛ 1 week kiɛ 2 week nɛy ti 20,000 cua kɛ näk ɛ Kiir Mayardit cäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ci kɛn ɛ la̱t. Ɛnɔ. Kä na̱kä ni Nuääri. Na̱kä kɛ kui̱ ŋä kɛ kui̱ thil mat kädiɛn. Kɛ mi thil kɔn mat thil duɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱ŋ dee kɔn gua̱n tɛ̈r dee kɔn juc kɛ jɛ. So for that reason, kua̱r kɔn näk kɛn kɔn. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ tem bi kɔn ɛ la̱t kɔn i̱ kɔn la Nuääri kɛ kui̱diɛn kɛn kua̱r. Kɛ ɣöö mi wä kɛ te nɔ kɛ ta̱a̱ mɔ la kɛn kɔn betray, thilɛ kɔn future kɔn i̱ ti kɔn tin cual kɛn Nuääri. Gua̱a̱th ɛmɛni, ala ka̱p Nasir. Nasir ɛŋu mi ka̱p kɛ jɛ? So den ɛ nɛmɛ den ɛ jɛ liŋ. So mɛn bi ŋa̱c kɛ ka̱p Nasir ɛ tactic withdrawal, woc naan rut yɛn thi̱n, kɛ ɣöö jiɛc ɛn bo̱r, thilɛ gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n ŋot kɛn kä Nasir bä. Thilɛ kɛn na däk. So jɛ nan go̱o̱r dee la̱r yɛ thilɛ Nuäär mi cɛ ni däk, ɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wi̱c kɛ Nasir. Mi cɛ kɔn däk, yes, banɛ jiɛɛn, banɛ wä kä UNMISS. Bi kɔn rɔ report kä UN. Kɛ mi thilɛ kɔn option mi dɔ̱diɛn mi banɛ la̱t kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Thilɛ kɔn mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn la̱t gɛr ɣöö bun kɔn gua̱a̱m dee kɔn luäk thi̱n. Mɛn banɛ ŋa̱c jɛ nɛ ɛn ɣöö ba kɔn la̱t jiäk kɛ ta̱a̱m mi ti kɔn thi̱n ɛ kɔn nɛy ti kɔn ti la Nuääri, especially ji̱ Eastern Jikäny. Mi daan lɛ rɔɔdɛ ɛ thil matkɛ. Kɛn canɛ ruac thi̱n wen ɛn ɣöö kua̱r Nuääri ɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ tin yarkɛ dhɔran kɛ ɣöö kɛn gɛmkɛ kä ro̱diɛn. Mi ci Nuäär kɛl mi cɛ lar ɛn ɣöö mi lätdi mɔ ji̱n ɛmɛ ɛ mi jiääk, lätdɛ kä mi jiääk. Bi kuäär ɛmɛ bɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi lo̱kä jɛ ɛn ɣöö lɛɛl ɛn ɛmɛ ɛ ɣöö ji̱n cuŋä kɛɛl kɛ kuäär ɛmɛ nɛ. Bɛ mɛn da̱a̱n latdi bɛ wä ba̱ny piny bɛ jɛ wä moc kɛ thar. So nɔmɔ jakä Nuääri ko, ba dhɔriɛn ba jɛ däk. Ɛ Nuäär mi ce̱tkɛ kɛ. So nɛmɛni lätdɛ Nuääri, ɛ kɛn i̱ kɔn da̱k kɛ Nuääri, kɛn i̱ kɔn la wiaa ben run ɛn ɣöö yɛn kuanyɛ nɛy bi nɛy ɛ kua̱r. Ko Nuääri nin kɛn, but gua̱a̱th ɛn wä kɛ ker diɛw jɛ ti̱ti̱ bikɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. So Nasir ɛn jiɛc ɛn bo̱r kɛɛliw. Ɛ kɛn ji̱kɛ bɛc ɔ ci kua̱r kɔn tin te rɛy wi̱i̱ kä Juba, ci kua̱r kɔn tin te outside of Africa. Kiɛ gaat Nuääri kɔ̱kiɛn kɔn tin te rɛy wi̱i̱ni Africa ri kɔ̱kiɛn te ruacɛ ni ɣöö ci lɔc na tɛth kɛ ɣöö ca Nasir ca jɛ kɛp ɛ ja̱a̱ŋ. Kui̱c kɛn mɛn da̱a̱n ɛn kua endure, kui̱c kɛn bɛcɛ da̱a̱n ɛn kua lät kɛn ɛ ri kɔn la jiɛc ɛn bo̱r tin te dee wi̱c. Ɛn raan ɛ jiɛc ɛ bo̱r mi ji̱n gat Nuäärä, no matter where you are, ɛ ji̱n jiɛc ɛn bo̱r, ɛn jiɛc ɛn bo̱r. Ko ɛn la gɛŋ wecä, ɛn ram mi gaŋ wec cɛ jiɛc ɛn bo̱r. Cikɛ kɔn di̱i̱c ni tin kɔn la di̱i̱c ni kumɛ, but cuŋ kɔn a lo̱kɛ kɔn Nuäärä te dee Nuäär gaŋ. Mi tëë ko̱r i̱ tuɔɔk tɛ thieekädu, ɛnɔ, kɛ ji̱n tekɛ luaŋɔ dee i̱ nɛɛku dee kɛ gaŋ. Cɛ rɛ ɣöö mi ti dhɔrun tämɛ, kɛ ji̱n wut mi ca dhɔr bi ma̱k diɛw jɛ ci dee go̱r ɣöö ba nɛɛku ba ɣɛl ba ci mɔ la̱t jek diɛw dee i̱ gaak kɛ kɛ. So jɛn ta̱a̱ dan lät jiɛc ɛn bo̱rɛ. So mi gui̱i̱c jɛn ɣöö jiɛc ɛn bo̱r lätdɛ mi jiäk ji̱n puɔ̱nydu jɛn ji̱ ram mi da̱a̱n dɔ̱ŋ kui̱c mi da̱a̱n lätdɛ kɛ kui̱ do̱r. So kɛ ɣöö ti outside kui̱c mi naan lɛ rɔɔdɛ thɔ̱ŋ mi dee wec, Gua ɣöö bä dee tekɛ understanding. Kɛ ɣöö kui̱c cuɔ̱cdan tekɛ thi̱n. But cɛ nɛn kä Nuäär ɛn ɣöö la raan kula ŋäc ɛn ɣöö bɛ jɛ gua̱thdan ca ji̱n ci riɛk mɔ tuɔɔk bi kulɛ ko̱r mɔ bi kulɛ tɛr. But nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ liɛŋ ni jɛ ba ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n tekɛ problem. But on the ground nɛy ti kɔn in jɛ kɛ cuɔ̱cdɛ kɛ jiɛc ɛn bo̱o̱r kɛ Nuäärɛ. So kɛ nɛy tin kɔn tin tɛr cuɔ̱ndiɛn. All this thing kɛ social media kɛ back up ni kɛn. So mi kuɛɛthi kɛ ɛn ɣöö i̱ yɛn lät yɛn mi jiäk kui̱ci cuɔ̱cädan ɛn cuc kɛ kɛ kui̱ci mandan ɛn what they are going through. Kum Kiir Mayardit ɛ lat yɛn ɛmɛ mi na̱k kɛ Nuäär mi ni ciaŋ. Bɛ jɛ mɛn yɛn run bɛ yɛ cop guäth ni kɔn ti yɛn thi̱n. Cua gui̱ni jɛn ɣöö in dee wi̱c i̱ jɛn gua̱a̱thädan bi cuc kä ruaadɛ. Dee wi̱c jɛn kulɛ la power kä yɛmɔ kɛ ɣöö mi kän kɛ buɔ̱m ɛmɛn yɛn i̱ ti kɔn ti rɛɛk bäni bia thil luɔt. Ce̱tkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ mi cɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö ca Nasir ca jɛ kɛp, ca guäth diaal kɔn ti Nuäär ca kɛ kɛp, ca Pangak ca jɛ kɛp, ca dho̱r diaal kɔn Unity ca jɛ kɛp. What do you think position danɛ bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ la̱thi̱n? Bɛ gaat Nuäär kɔn te rɛy wi̱c kä Juba tin te rɛy thi jiɛn bɛ kɛ la̱thi̱n? Nɛy ti kɔn tin cieŋ rɛy wi̱c kä Juba lɔrä baaŋ. Ɛŋu guic in mɔn ɣöö bi tuɔɔkä kɛ kɛ kɔr gua̱th in bi? Mi wa buɔ̱m Nuäär mi ku yɛn lɛ dhɔɔr ɛn tämɛ. Lar yɛ thuɔ̱k bi raan tëë kɔt kɔt ce̱tkɛ jiök mi ci luany kɛ pi̱w. Cɛ gɔaa, ca̱rɛ gɔaa. Okay. So Nasir ca kɛp ni jɛ. Nasir ɛ tactical withdrawing. Kä nɛy ti kɔn la jiɛc ɛn bo̱r kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn kulɛ rialikä nyɔk. Min nhiam, dee ra jɛn pek luäŋ kädan mi ca Nasir ca jɛ kɛp. What is next kä Nuääri? Mi ci buɔ̱m kɛɛliw ca jɛ woc kä Nuääri ce̱tkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛn tämɛ. Mi ci Nuääri ca ku jur kɛ yio̱w, ca nɛy diaal ca ku jur kɛ yio̱w ca kɔk. So it mean that thilɛ ram mi mɔ bi thokdɛ bi lɛ lɛp rɛy do̱r Nuääri kɛɛliw. Bi ja̱a̱ŋ bɛ min lätdɛ bɛ cu la̱t bikɛ nɛy kɛn diaal ti ca riɔr ko̱r bä ɛ Nuääri bi kɛn kɛ yu col bi kɛn kɔn cua luny ni ciaŋ. So nɛmɛ bɛ tuɔɔk gua̱thdan ci lua̱ŋdan ci thil ce̱tkɛ mëë cia nɛn kä Ulaŋ kɛ kɔr ni da̱ŋ rɛw tin pay wä gua̱thdan jiɛn kɛ thi̱n pan. Cu kɛn gaat Nuäär cop kɛ ŋuan cu kɛn kɛ näk. A nyɔk bä can rɛy nhial nɛn mi bä kɔn ɛ ciaŋ kɛ wɛr kɛn ɛ cäŋ däär näk kɛ nɛy ti kɔn ti la civilian ti thilɛ mac mi dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ kulɛ näk kɛ rɛy nhial ɛmɔnɔ. Nɛy ti powerless ti na̱kɛ kä ji̱n ɔ ji̱ Nuäär gua̱a̱th mi you are celebrating ɛ ca Nasir kɛp. Kui̱ci mɛn lɛ rɔɔdɛ ɛ kui̱ny ŋuani nɔmɔ ni di jɛn. Gua banɛ ji̱ kä lɛ dɔ̱diɛn kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bee bia tekɛ mal.